2021 hk'awꞈ February ha pa 18 nyi, shiˉ peuˍ awˇ nyi, g'aˆ nyi. Yaꞈ nyi awˬ pon G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ, Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 maˬ, ka naˉ 29 maˬ. Yeˍsuˆ lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, neˇ chi teˇ ceuˬ htaꞈ g'aꞈ k'oˍ maˇ g'a tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve laꞈ caˉ. Hk'aˆ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo suhˆ hkaˆ caˇ ve chaw nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ suhˆ hkaˆ ve awˬ hk'aw lo hk'aˆ hk'aw lawˬ hk'aw lo hawˇ leh a shaꞈ hu chehˇ ve yoˬ. Teˇ shawˉ naꞈ htaˇ suhˆ hkaˆ paˍ teˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ nyi suhˆ maˇ maˇ hkaˆ g'a tuˬ awˬ pon k'oˆ leh teˇ naꞈ tawˆ k'ai ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ hk'a leh, yawˇ ve aˉ htaw ciˉ ciˉ htaꞈ k'awꞈ gu shiˍ chehˇ ve yoˬ. Hkeu k'ai yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaˇ, ngaˬ aˉ htaw hk'a lehˬ shiˍ shaˍ, ngaˬ ciˉ ciˉ hk'a lehˬ shiˍ shaˍ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ aˉ htaw shiˍ maˇ taˇ, ngaˬ ciˉ ciˉ shiˍ maˇ taˇ, ngaˬ suhˆ maˇ maˇ g'a tuˬ loˍ ve k'oˆ leh teˇ naꞈ k'ai sheˍ ve yoˬ. Oˇ ve peuˬ hk'awꞈ nawˉ 2 naˍ riˍ 3 naˍ riˍ hk'e hk'awꞈ nawˉ htaˇ hehꞈ, yaꞈ sheh aˉ htaw ciˉ ciˉ shiˍ paˍ lehˬ, heh puiˉ hk'aw lo k'awꞈ k'ai ve yoˬ. K'awꞈ k'ai leh suhˆ hkaˆ ve yoˬ. Mvuhˇ hpeuꞈ la pawˇ teˇ hkui suhˆ maˇ nawˇ maˇ hteh hk'a biˇ hkaˆ veu laˇ leh k'awꞈ la ve yoˬ. Aˉ k'aꞈ lo hpoˆ a ve, oˇ paˇ ve yaꞈ shawˉ teˇ naꞈ k'ai paˍ teˇ g'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ hkui gaˬ leh k'awꞈ k'awꞈ la ve suhˆ hkaˆ hpoˆ a ve, yaꞈ hk'aˇ teˇ naꞈ k'ai leh te ve suhˆ awˬ chi maˇ heˆ tiˉ g'a leh, hk'awꞈ nawˉ k'ai paˍ teˇ g'aˇ suhˆ g'a maˇ jaˇ htaˇ, po htoˇ nawˬ meh hk'aˬ hk'e te hkaˆ ve le tehꞈ na nyi ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, hk'awꞈ nawˉ k'awꞈ k'ai paˍ teˇ g'aˇ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Ngaˬ awˬ hk'a leh ngaˬ suhˆ hkaˆ ve k'o, ngaˬ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ peuˬ tuˬ suhˆ hk'a lehˬ hkaˆ g'a tuˬ, aˉ htaw ciˉ ciˉ hk'a lehˬ gu shiˍ leh k'ai ve pa taw, ngaˬ awˬ g'aˇ maˇ peuˬ taˇ, a yehˉ yehˉ te kaꞈ haˆ vaˇ vaiˇ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hk'a leh aˉ htaw ciˉ ciˉ maˇ gu shiˍ ve pa taw, nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ g'aˇ hteꞈ hk'aˬ ma yuˬ tawˆ kaꞈ yuˬ tawˆ, nawˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ maˇ tcuhˆ ve pa taw, nawˬ suhˆ hk'a biˇ maˇ g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Suhˆ hkaˆ caˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ pon yawˇ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo aˉ htaw ciˉ ciˉ hk'aˬ htaˇ kaꞈ tcuhˆ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˇ shiˍ teh tuˬ ve chi a yeˇ uiˍ ve. Oˇ ve hk'a shuˍ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo neˇ haiˬ caˇ paˍ htaꞈ g'aˇ tuˬ ve laꞈ hk'eu laꞈ caˉ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ gu fanˬ leh tcuhˆ jaˇ ve laꞈ caˉ hpehꞈ tuˬ ve lehˬ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Maˍkuˆ liꞈ ka naˉ ve 9 ka naˉ 14 tehꞈ 29 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw hk'oˆ lo taˆ e leh awˬ hoꞈ ha pa chehˇ ve teˇ yanˇ, hk'aw hkuiˉ puiˍ lo yaˇ paˍ teˇ g'aˇ awˬ neˇ geh leh pawꞈ hpeuˆ piˇ ve pa taw, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh shiˍ laˬ leh g'aꞈ k'oˍ tcuh ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ te maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yaꞈ la ve htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ k'oˆ piˇ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi neˇ chi htaꞈ g'aꞈ k'oˍ piˇ ve yoˬ. Aˬ htoꞈ ma pa taw ngaˬ hui k'o te maˇ g'a leh nawˬ k'o te g'a ve le tehꞈ k'oˆ piˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve, Caˇ tuˬ ce ve leh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, neˇ chi teˇ htaꞈ maˇ g'a tehꞈ k'oˆ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Caˇ tuˬ ce leh bon lawˬ ve chi ngaˬ hui awˬ pon laꞈ caˉ lonˉ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve canˇ paˍ lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6, 11, 12 awˬ hk'aw nyi htaˇ, ngaˬ hui aꞈ kehˉ kanˇ paˆ uiˍ ve chaw, ngaˬ hui aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ ve chaw, miˬguiˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw, mawˬ maˇ g'a ve awˬ ha hk'a peuˬ htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ ve chaw, haiˬ ve neˇ haiˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui htaꞈ ngaˬ hui g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ tuˬ loˍ ve awˬ lawn, G'uiˬsha peꞈ laˇ ve laꞈ caˉ htaꞈ vawˆ taˍ-oꞈ k'oˆ ve Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 6 ka naˉ 11 tehꞈ 18 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'aw nyi k'o, ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha geh bon lawˬ ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˍkoˆ liꞈ ka naˉ ve 5, 17 awˬ hk'aw lo nyi htaˇ, Eˇliˇyaꞈ lehˬ ngaˬ hui hk'e le chaw yaˇ hpehꞈ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ bon lawˬ ve htaˇ shehˆ hk'awꞈ leh ha pa hkawꞈ maˬ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve pa taw, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yonˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ lawˬ-e te leh ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ ceuˬ lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ g'aˇ htaꞈ te peuˬ ve te shonˇ ve hk'e ceh hpehꞈ ve yoˬ. Maꞈhtehˍ liꞈ 7, 7 hk'oˆ lawˬ loˬ lawˬ k'o g'a tuˬ yoˬ. Lawˬ loˬ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ ngaˬ hui maˇ lawˬ k'o, ngaˬ hui g'a tuˬ ve awˬ lawn maˇ cawˬ. Yawˇ lehˬ ka naˉ ve 16 ka naˉ 24 awˬ hk'aw lo kaꞈ, ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh nawˬ hui lawˬ lawˬ ve hk'a peuˬ g'a tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui chi beuꞈ hk'a gaˬ ngaˬ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh maˇ lawˬ sheˍ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui bon lawˬ ve chaw laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Heˍsaˍkiˆ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, 15 hk'awꞈ a shaꞈ k'awꞈ caˉ teꞈ ve yoˬ. Eˇliˇyaꞈ lehˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve pa taw, iˉ kaˆ ngeuˍ pfuhˍ ve htawˇ kaꞈ mvuhˇ naw ma lo aˬ miˍ ce la leh toˉ tanˇ tuˬ hk'a peuˬ htaꞈ toꞈ baˬ peuˬ ve yoˬ. Eˇliˇshehˇ kaꞈ bon lawˬ ve pa taw, Shuˉneˍ venˇ hk'aw ve yaˇ miˇ ma ve yaˇ paˍ suh ve g'aꞈ k'awꞈ teꞈ tu la ve yoˬ. Yonˍ ve chaw teˇ hpaˍ nyi ma teˇ shiˍ tiˉ te leh bon lawˬ piˇ pa taw, Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ lo htawnˍ hk'aw lo hpeh keu ve g'a hkanˍ ve Peˍtruˆ leh Yoˇhanˬ kaꞈ, htawnˍ hk'aw lo taˇ hkuiˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ k'awꞈ shiˍ tawˆ la piˇ ve hk'aw lo hpehꞈ taˍ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ k'o, John Wesley hui bon lawˬ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui England mvuhˇ hpiˇ laˆ mvuhˇ miˬ htawˇ kaꞈ, le, k'awꞈ teꞈ la ve revival k'awꞈ hpehꞈ la ve, nuˇ htaˇ mvuhˇ hpehꞈ la taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve. David Livingstone meh ve chaw teˇ g'aˇ chaw naˆ Africa mvuhˇ miˬ lo kanˉ te leh bon lawˬ leh kanˉ te ve pa taw, Africa chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ shiˍ ve yonˍ ve chaw k'awꞈ hpehꞈ la ve. Yaꞈ nyi k'o, liꞈ hkawˇ k'a puiˉ cheuˬ jaˇ ve, liꞈ guiˇ cheuˬ jaˇ ve chaw Africa chaw naˆ teˇ hpaˍ tiˉ hpehꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui mawˬ taˍ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ Yuˇdaꞈ tanˬ kaꞈ bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo bon kanˉ te leh yaꞈ nyi ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ yaˇ htaiˍ hk'awꞈ ve g'a tuˬ te taˉ laˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve yoˬ. Bon lawˬ ve k'oˆ ve teˇ ceuˬ lehˬ, laꞈ caˉ hpehꞈ ve yoˬ. Mehˆ shiˍ mawˬ g'a ve, mehˆ shiˍ mawˬ maˇ g'a ve haiˬ ve kanˇ paˆ hk'a peu-eˬ htaꞈ g'a hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui bon lawˬ-a ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha kanˉ te k'ai ve htaꞈ pa taw hpehꞈ ve yoˬ. Chi pa taw, bon lawˬ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh tuˬ loˍ ve yoˬ. Hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Daˍyeˍlaˆ hk'e le bon lawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nawˬ ve yaˇ paˍ, nawˬ ve canˇ paˍ cawˬ-a htaˇ maˇ k'oˆ, maˇ cawˬ-a htaˇ maˇ k'oˆ, hk'aˬ htaˆ kaꞈ awˬ caˇ maˇ cheˆ. Laꞈ caˉ teˇ maˬ hk'a shuˍ pfuhˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Bon lawˬ ve laꞈ caˉ htaꞈ ngaˬ hui vawˆ ciˇ taˍ ve k'o, ngaˬ hui bawˆ tuˬ ve maꞈ htaꞈ G'uiˬsha bawˆ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha chehˇ maˇ g'a. G'uiˬsha kanˉ te k'ai ve yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ tiˉ te chehˇ k'o, neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ hui te ve kanˉ htaꞈ tawˍ ve yoˬ. Chi pa taw bon lawˬ ve laꞈ caˉ htaꞈ pfuhˇ taˍ leh, ngaˬ hui teˇ nyi le le te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te peuˬ g'a piˇ-oˆ tehꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ ve awˬ hoꞈ ha hk'a shuˍ te hpanˍ ce laˇ ve lehˬ, ngaˬ hui te maˇ g'a ve awˬ yanˇ gaˬ k'o, nawˬ geh lo lawˬ tuˬ hkawˇ tuˬ nawˬ a hkaw-anˬ piˇ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, bon lawˬ ve teˇ ceuˬ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn, bon lawˬ ve laꞈ caˉ hk'e hpehꞈ ve awˬ lawn, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ peuˬ. Chi htaꞈ pa taw, bon lawˬ ve htaꞈ maˇ bawˬ ve, bon lawˬ ve htaꞈ awˬ yanˇ maˇ yuˬ jiˆ ve, hk'aˬ htaˆ kaꞈ bon lawˬ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ ga laˇ sheˍ. Bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te leh, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ g'a ve, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon leh, yaꞈ nyi teˇ nyi ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ maˇ te sheˍ htaˇ nawˬ htaꞈ chiˇ aꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ na yuˬ laˇ leh ngaˬ hui te tuˬ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uiˍ la daꞈ la tcuh laˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, bon lawˬ ve laꞈ caˉ htaꞈ veuꞈ deh taˍ leh neˇ haiˬ htaꞈ g'aˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve daꞈ ve maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ awˬ pon, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ.